Бу дойду күндү күтүөтэ Анаабыртан төрүттээх мелодист Владимир Туприн ырыатыгар ылланарын курдук сардаҥаҕа биһиэхэ сарыал күммүт тыган саҥа күн үүннэ. Бордоҥ олохтоохторо киэн тутталлара үгүс. Дириҥ устуоруйалаах дойдуларынан, үлэһит үтүөтэ дьоннорунан, ыллам сайдам ыччаттарынан уонна сыл-хонук өксүөнүн билиммэккэ хайы-сах үйэ аҥарын устата сырдыкка-кэрэҕэ угуйа-ыҥыра, уҕараабат үлэтинэн кэрэхсэтэ турар кулууп дьиэтинэн. Бу оһуор дьарҕаа кыһыл хаймыылаах, үрүҥ хараабыл кэриэтэ туналыйар кулууп дьиэ тутуллуоҕуттан үчүгэй хаһаайыннардаах буолан, үйэтэ уһаан, ис-тас тупсаҕай көстүүлээҕин ааһан, ситиһиилээх үлэлээҕинэн оннооҕор бүтүн Арассыыйаҕа тиийэ биллэр. Өрдөөҕүтэ алта саастаах сэрбэллибит баттахтаах кыракый кыысчаан ийэбин уонна эбэбин кытта аан бастаан бу уораҕайга үктэммитим. Уонна тэҥ саастыылаахтарбын кытта бу сыана сыҥаһатыгар быардыы түһэн сытан, ийэлэрбит, эбэлэрбит үөрэ-көтө, күө-дьаа кэпсэтэ-кэпсэтэ саҥа тутуллубут кулууп истиэнэтин, үрдүн, муостатын сууйалларын, кырааскалыылларын дьиктитик сөҕө көрбүппүт. Тоҕо бу биһиги дьоммут уопсай, улахан саҥа дьиэни бары күргүөмүнэн кэлэн сууйа сылдьалларый, бэйэлэрин дьиэлэрин-уоттарын бэрийбэккэ диэн. Дьэ, ити курдук биһиги кыракый дьон саҥа кулууп тутуутун үөрүүтүн дьиктитик ылыммыппытын субу баар курдук өйдүүбүн. Элбэх да үчүгэй киинэлэри, концерттары көрбүт, бу үрдүк сыанатыгар үҥкүүлээбит, ыллаабыт тапталлаах Бордоҥмут кулууба төрүттэммитэ биэһин сыллаах үбүлүөйүгэр аналлаах сэргэх биэриибитин көрөргүтүгэр ыҥырабын. Ааспыт үйэ алтон сылларыгар бөһүөлэк Марбаттан билиҥҥи турар сиригэр көһөрүллэн олох-дьаһах саҥалыы салаллыбыта. Оччотооҕу колхоз дьаһала кытаанах эбит. Муус устар ыйга маһа өссө үүнэн турбут баараҕай кулуубу ыт мунна баппат ойуурун кэрдэн миэстэ таһааран бэрт кылгас кэмҥэ тутан хайы-сах Өктөөп биэһэн сыллаах үбүлүөйүгэр үлэҕэ киллэрбиттэр. Кулууп тутуллар диэн ууга-уокка түһэттээннэр да улахан хубуотунньугунан хаас Дьөрөһүҥүттэн хайырдыттан түннэри күнүстэрэ симиэннэринэн таспыппыт икки тракторынан хаҥа хыбаарка кэлбитэ Волговскай мотуордаах хыбаарка ону миэхэ туттараннар дьэ кулууп өһүөтүн сыбыйаллар диэн аҕалбыттара Мииринэйтэн ону туохтааҥҥын бысталаан өһүөтэ оҥор диэн ыйан кэрдэн биэрбиттэрин оҥорбутум. Уонча буолан туппуппут. Омукаптарыппын мин Мышалов Николай, оны биэдэр Миша болна олпай киинэ туо өттүн аан өттүн бөттүгө бар купай махалалаах баанньалын иэс алта буолан үлэлээбиттэрэ. Өстөөх быраанньа хинньа быраанньа курдук туохтабын тылыһылаах онтон дьиҥнээх туоҕа хаҥа дьылдьыах бүттүтэ бу үрдүнэн сухойунан Аччыыкалаанынан. Таайдахха эмиэ бу курдук тымныы, хахсаат тыаллаах күн кыыһар кыһыл былаахтаах, киистэннэн суруллубут былакааттардаах улахан парад кэнниттэн саҥа кулууп сыанатыгар Улуу Ленин бүүһүн киллэрэн, кыһыл знамялары туруора анньан, дакылаатчыкка сүүнэ улахан мас трибунаны оҥорон бырааһынньык киэһэ буоллаҕа. Урут да, билигин да тэрээһин бэлэмнэниитэ суох барбат. Култуура киинин уус-уран салайааччыта Мария Спиридонова уонна специалистар салалталарынан нэһилиэк олохтоохторун генеральнай репетицияларыгар олоро түһүөҕүҥ. Ырыаҕа үөрэппит учууталым Юрий Егорович байаанын көтөхпүтүнэн сааһырдым диэн саараабакка орох тэппит кулуубугар билигин да концерттарга доҕуһуоллуу сылдьарын көрөн ис сүрэхпиттэн үөрдүм. Аныгы ыччат фонограмманан ыллыыр буоллаҕына, уус-уран самодеятельность бэтэрээннэрэ байаанынан ыллыылларын ордороллор бөҕө буоллаҕа. Урут буоллааты дьэ самодеятельность буоллааны улахан дьэ өрө түмсүүлээх буолар барыта өрө күүрүүлээх. Онно били бартыһааттаан, хадаттаан игин ыччаттары батын кэлэн фермер мастыы автобуһунан игин таһан аҕалан манна репетиция сылдьаллар. Күүстэн саха киһилээх хуора бүтүннүү. Бу оройуоннары көрүүлэргэ бараларыгар. Уус-уран самодеятельность бэтэрээнэ, билигин 79 саастаах Мария Евсеевна Матросова мэлдьи буоларын курдук, толорор нүөмэрэ элбэх, суолалыыр, ансаамбылга, хуорга кыттар. Эдэрчи эрдэҕинэ хормуосканнан, байаанынан бэйэтэ доҕуһуоллуурун элбэхтэ истибитим. Билигин даҕаны хам-түм иэйдэҕинэ, дьүөгэлэрин саататаары оонньуур. Аҕам Тойбохойтон баран гармошка тыыласпыта. Ол гармошкаҕа оонньуу үөрэммитим, онтон байааҥҥа оонньуу үөрэммитим. Сыанаҕа сылдьар эйиэхэ тугу биэрэр Ырыа диэн киһини уоскутар, дьону дьону сэргэни кытта сылдьаҕын. Ыллыыгын, кэпсэтэҕин, үөрэҕин көтөҕүн буол. Саха кыыһа, саха дьоло, сандал мааны ньургуһуннаах, сандал маҕан ньургуһуннаах. Көрөөччүм оттон миигин бырастыы гыныаҥ дии гыныаххыт дии саныыбын бу каламбурбут иһин культура киинин саамай киинэ киинэ көрөр саала. Араас сылларга Индия тайтарыылаах тапталын эбэтэр Дьокуускай, Ньурба театрдарын испэктээкиллэрин үчүгэй концерттары көрөөрү манна мэлдьи элбэх киһи тоҕуоруһа мустааччы. Билигин даҕаны бу кулууп саалатыгар киһи мэлдьи толору. Быйылгы юбилейдаах культурный сезон хайдары ордук массовай тэрээһиннэр буолан эрэллэр бу күһүн. Буотанан дьон хайдары көҕөөгүн элбэх курдук. Онтон бэйэбит дьиэ кэргэҥҥэ эмиэ улахан үөрүүлээх юбилейнай диэххэ үйэ чиэппэрэ 105 сылбыт буолла бэйэбит бу ыал буолбуппут. Ону эһэргэ икки кыыс ытарҕаланныбыт. Кырабыт икки аҥаар ыйдаах. Улахан мероприятие буоллахтарынан туппутунан кулуппутар кэлэрбит улахаммыт балтара хаастаах. Культура киинигэр үлэлээн ааспыччына бу эппи курдук дьүгэр Киргиэлэбистээх кэргэниилэр. Ол кэнниттэн Туприн Владимир Ануфриевичтаах кэлэллэр. Розалия эмиэ кэргэнниилэр. Онтон биһиги кэлэбит, бу Спиридоновтар. Онтон биһиги кэннибититтэн бу элбиир лаҕас Бар стручковтар диye курдук. бэлэмниһати хаты бу пулу диэмети. Хадара бу кулуккон кэлин иһэр курдук. Бордоҥнооҕу култуура дьиэтигэр үйэ аҥарын тухары элбэх дьон айымньылаахтык үлэлээн ааспыттара. Марба кыра кулуубуттан саҕалаан сэбиэдиссэйдээбит, кэлин сүүрбэттэн тахса сыл дириэктэрдээбит дэҕиттэр дьоҕурдаах, үтүөкэн майгылаах култуура үтүөлээх үлэһитэ Егор Григорьевич Евсеев, кини кэргэнэ уус-уран салайааччы, кылыгырас сопрано куоластаах Эмилия Евсеева, оҕо аймах олус толлор, куттанар даҕаны киһибит кулууп бачыыната Фатина Осиповна Максимова, мелодист Владимир Туприн кэргэнэ Розалиялыын, киинэ көрдөрөөччүлэр Агафья Игнатьева, Людмила Стручкова, онтон да атыттар. Кэрэ куоластаах ырыаһыт, салайааччы Елизавета Копылова букатын эдэр сааһыгар үлэлээбит Бордоҥун истиҥник ахтар. Бастаан аһараһаллыбыт. Онтон постепенно дьэ ыччаттар билэн, кэлэн билсэн, бу хайдах киһи кэлбитий диэн көрөн, хайаан дьэ хаҥ үлэһитэбит, хаҥ үөрэҕи бүтэрбит диэн дьэ көмөлөһүөххэ диэн бэйэлэрэ кэлэ-кэлэлэр миэхэ наһаа көмөлөһөн киирэн барбыттара. Бырааһынньыктар гыныр элбэх плакаттары суруйар этибит. Онно ол уолаттар хатаан суруйар оҕолору дьэ ол комсомоллар кыргыттар иһин дьэ аҕалтаан хуруттараллар этэ. Уонна буоллаҕына фермаларга тахан уотунньуктуур этибит. Онно агит бригаданнан тахан концерттаан киирэр этибит. Ханнык баҕарар үлэҕэ аҥардас бюджет кырыымчык үбүн манаабакка, араас ханаалынан, этэргэ дылы хаһан-аһаан үлэлээһин өйдөбүлэ баар. Айыллаан култуура киинин үлэһиттэрэ бу хайысхаҕа пионердар. Өрдөөҕүтэ биһи корреспондеммыт Надежда Данилова бу кулууп үлэтин туһунан «Кулууп уонна сыалыһар» диэн дьикти ааттаах биэриини бэлэмнээн таһаарбыта. Дириэктэр бааттаах балыксыт Василий Спиридонов салалтатынан коллектив күүстээх аҥардара үлэлэрин быыһыгар тууннан сыалыһардыылларын, онтуларын атыылаан кырата суох харчы оҥостоллорун туһунан кэпсээбитэ. Билигин даҕаны ол дьарыктарын кыралаан тута сылдьаллар. Биһи тоҕуһуон сыллартан аан бастаан платнай тэрээһиннэри ирдэбилгэ киирбиттэрин кэнниттэн биһиги били маннык дьэ нэһилиэнньэни кыра-кыралаан үөрэтэн бастаан кыра тарифтаан хаҕалаабыппыт. Онтон бастаан, конечно, наһаа хаҥыҥы бөҕөтө баар этэ, онтон дьэ кэлин арай үөрэммиттэрэ дьэ курдук. Бу кэлин икки сылларга дорожная карта диэн киирэн эмиэ платнай тэрээһиннэрбит аһаа сүрдээх элбээтилэр. Холобур, ахсаан өттүнэн диэн этиэххэ наада. Онно холобур, нэһилиэнньэ арыйда үөрэнэн эрэр. Оннук. Онтон внебюджетный доход киллэрээһин өттүгэр төбүһи культура киинэттэн хайдах диэххэ сөбүй арый баҕар атын кулууптартан диэн курдук баара атын хаус хайысханан элбэхтик киллэрэн киллэрдим. Ону таһынан отон бу аҥардас тэрээһиннэри таһынан Сунтаартан чугас буоламмыт кэлин бу корпоративнай киэһэлэри тэрийэр үгэстэннибит. Бу үс сыл түмүгүнэн лучший художественный руководитель номинация киирэн бу Мария киирэн олорор бу сүүрбэҕэс чыһылаҕа туттарыахтаахтар. Аан бастакы бу маннык Сунтаар улууһун баһылыгын грана, Сунтаар дьаһалтатын грана, итинни курдук конкурстарга биһи куруук киирсэр этибит. Аан бастакы биэһэн тыһыынчалаах граммытынан холобура бу световой вывеска оҥотторбуппут Дьокуускай куоракка Ректайм фирма нөҥүө. Онтон кэлин благоустройство территории Алтон тыһыынчалаах гран үүйэммит бу Василий уолаттарынан бэйэлэрэ олох маннык саҥа забор оҥорбуттара. Чэһэти курдук туох баар маннык нуучалыы привлеченные средства бардын туһаҕа таһаарахатыыбыт. Лучшее культурно-досуговое учреждение Российской Федерации Российской Федерации ылбыппыт. Лучший работник культуры России Мария ылан олорор. Холобура, эмиэ бу республика бастакынна. Саҥа үөрэхтэрин бүтэрбит Мариялаах Василий Бордоҥҥо ананан кэлбиттэригэр оччотооҕу дириэктэр Егор Евсеев бэйэтин оҕолоро тиийэн кэлбиттэрин курдук үөрэ көрсүбүтэ. Дьэ, ол иһин Спиридоновтар саҥа кэлэр үлэһиттэри, практикаланар оҕолору кинилэри эрэ кэтэһэн олорбут курдук үөрэ-көтө көрсөр идэлээхтэр. Эльвира Станислав Стручковтар саҥа дьиэлэригэр былырыын киирбиттэрэ. Кулууптарын кытта тилийэ тиэргэннээхтэр, оннооҕор курдары сылдьар кистэлэҥ ааннаахтар эбит. Дириэктэрдэрэ Василий Степанович дьиэ таһынааҕы оһуорун мандарын бэйэтэ буор-босхо иллэҥ кэмигэр оҥорон биэрбитинэн киэн тутталлар. Ис өттүнээҕи оһуору күтүөттэрэ олохтоох маастар Осип Евсеев оҥорбут. Оннооҕор штораларбытын Мария Васильевна бэйэтэ тикпитэ, диэн астынан кэпсиир Эльвира. Үчүгэй дьиэлээх эбиккит Олох остуоруйа дьиэтин курдук. Хаһан киирбиккит идиэхтэр? Биһи бу сыл февраль ыйыгар киирбиппит, тыа хаһаайыстыбатын субсидиятынан туһанан. Урут буоллар оһох оттон олорбут буоллахпа кулууп үлэһитэ иһин биир наар туохха да успейдаммат, бириэмэтэ тиийбэт, бырааһынньыктан бырааһынньыкка. Ону билигин конвекторынан ититиилээх уотунан ититии, онон биһиэхэ абырал. Оһох оттубаккын, ыксаабаккын дьиэҕэр. Дьокуускайга колледж культуры үөрэммитим туох звукоператорга. Звукоператор диэн туох баар тэрээһин чэһэт туони бырыһыанын мин туохпунан ааһар. Оттон Лидия кэргэнэ Николай Алексеевтыын эмиэ туһааннаах тосхолунан саҥа дьиэни туттан субу киирээри сылдьаллар. Дьиэлэрин оһуора-мандара эмиэ фирменнэй, дириэктэрдэрин айымньыта. Саҥа дьиэҕэ маҥнайгы интервью үөрүүтүгэр эдэрдэр биһигини малааһыннарыгар ыҥырдылар. Дьиэм истиилэ иһэ бар таһа буолар. Уолаттар банаха халыы кукку биэр таһатын кут уонна оннук иитиэхпин баҕарабын. Туох да опыта суох кэлэммитэ тобу Мариялаах Василий дириҥ опыттарыттан бэрсэн, үөрэнэн, кинилэр оскуолаларын этэҥҥэ ааһан эрэ 5 сыл буоллубут уже номнуо. Кулууп үлэтин билэн бастаан ыарахан оҥосо тэһин киэһэ хойут биирдэ кэлэр бырааһынньыктар буоллахтар вашата көстүбэт уонна кэнники со временем үөрэнэ үлэтэ оннук ирдэбил оннук уонна хайыыта кыаҕа. Ото өйдөөн өйдөөн көмөлөһөр уонна кулуупка кытын диэн кыттар киһи наада буолла диэн буолла кыттаҕын да диэн кытыннаран иһэбит үҥкүү буоллун артыыс кытабын ону хотор оҕолор бытта кытталлара буоллун Элбэх кинигэлээх, сурунааллаах, хаһыаттаах библиотека дьон-сэргэ ордук оҕо аймах сөбүлээн сылдьар сирбит. Библиотекарь Мария Афанасьевна сүрдээх үтүөкэн майгылаах мэлдьи эйигин үөрэ-көтө көрсүө уонна бастайааннай ааҕааччыларыгар сэмсэ, үчүгэй кэһии курдук саҥа кинигэлэри уурара сүрдээх үчүгэй да буолара. Оттон билигин эһигини бүгүҥҥү күҥҥэ эдэркээн библиотекарь Надежда Петрова үөрэ-көтө көрсүөҕэ. Надя, здорово. Үлэ-хамнас хайдах бара турар? Библиотекабыт фондата 12 тыһыынчаҕа тиийэ баар. Ый аайы хаһыаттар, журналлар кэлэ тураллар. Почта России нөҥүө кэлэллэр. Ааҕааччы ахсаана нэһилиэнньэбэр 300 үһүнэн диэммин ылан олоробун, ону былааммын ылаайы толоробун, ыытабын, Хунтаар киһилэрин отчуоттуубут. Ааҕааччыга сүрүн болҕомтону биһиги араас мероприятиеларынан уонна выставкаларынан, ону тэҥэ бу библиотека иһигэр юные читалики диэн куруһуок үлэлэтэбит. Билиҥҥи кэмҥэ дьон ханнык баҕарар тэрээһинтэн уратыны, соһуччуну, саҥаны эрэйэллэр. Биэриини бэлэмниир кэммэр Айыллаан култуура киинин кэнники үс сыллааҕы тэрээһиннэрин олохтоох оператор Алквиад Алексеев видеоҕа устубутун туоһуйа көрдүм. Уонна кырдьыга, Бордоҥ олохтооҕо буолбатахпыттан кыратык хомойо санаатым. Бу Кыайыы күнүгэр эдэрдиин-эмэнниин вальска эргиэллэр, хонуутааҕы куукуна үлэлиир, бүгүҥҥү эйэлээх олохпут иһин турууласпыт хорсун буойуттар кэриэстэригэр Бүлүү эбэҕэ сеттон чүмэчини ыыталлар. Маннык чүмэчини Спиридоновтар уоппускаларыгар соҕуруу бара сылдьан сүгэн-көтөҕөн аҕалбыттара. Хайдахтаах кэрэ көстүүнүй? Оттон бу күһүҥҥү үүнүү дьаарбаҥкатыгар тэриллибит хортуоска шоу. Нэһилиэк тэрилтэлэрэ Тойон хортуоска күрэҕэр оҕолор көрдөөх старка көҕүтүһэн кытталлар, далбар хотуттар хортуоппуйдаах бөрүөгүнэн нэһилиэнньэни күндүлүүллэр. Айан күрэх чэрчитинэн бордоҥнор элбэх бүлүүдэни астаан, сэдэх раритеттары көрдөрөн улахан сэҥээриини ылбыттара. Ити курдук араас сонун тэрээһиннэр элбэхтэр. Нэһилиэнньэ кэлэн сынньанарыгар условия тэрийээһин уонна самоорганизация дьиҥэр хас биирдии кулууп үлэһитэ үүрэ сылдьан наһаа барыларын көччүтэ сылдьыахтаах. Холобура, кини үчүгэй баай условия тэрийэн биэриэхтээх, график быһыытынан аанын арыйан, чэйин бэлэмнээн диэн курдук үчүгэйдик көрсүөхтээхпит. Бэйэлэрэ киирэннэр, холобура, түмсүүлэр бэйэлэрэ чэй иһэ-иһэ кэпсэтэллэр дуу, тугунан дьарыктаналлар дуу. Самоорганизация билигин уже баар холобура. Эһиэхэ ол хайдах олоххо киирэрий? Отон биһиэхэ дьон сылдьыыта уруттуттан да баар этэ холобура. Биһиги аан бастаан да кулууп көлөлүү кэлиэхпититтэн диэбиккэ диэри бу кулуупка куруук дьон сылдьар. Айыллаан культура киинин саамай киэн туттар хоһо бу бильярднай буолар. 1997 сыллаахха уруккута библиотека хоһо буолан турбуту уларытан бу барыта профессиональный лампалаан, үс остуоллаан оҥорбуттара. Мраморнай остуолга Россия уонна аан дойду чемпионнара илии баттааһыннара кытта баар. Бордоҥнор маннык үчүгэй бильярднай кулууптаах буолан сылга 2-3 олохтоох таһымнаах турнирдары, ону тэҥэ региональнай, республиканскай күрэхтэри ыыталлар. Дириэктэр Василий Спиридонов уонна кини биир санаалаахтара маннык күрэхтэри тус бэйэлэрэ сыаналаах бириистэри туруоран көҕүлүүр үтүө үгэстээхтэр. Саха сириттэн бастакыннан аан дойду чемпионунан буолбут Александр Чепиков бэйэтинэн Бордоҥҥо кэлэн маастар-кылааһы биэрбитэ элбэҕи этэр. Бильярднайга Сунтаартан кытта кэлэннэр сынньалаҥнарын атааралларын биир бэйэм сөҕө көрдүм. Сунтаартан таҥастахпына быһа кулуупка кэлэбин, оонньуубун, Дьону кытта ирэ-хоро кэпсэтэбин. Бу остуол наһаа үчүгэй. Аара накаттыыр хаариктара хаама өһөккө туруллубут туруорбут остуоллара инньэ гынан уота күөһэ барыта сырдык. Манна кэлэн постоянно оонньуубут биһиги. Чемпион э күрэхтэһиилэр буолаллар. Бу быйыл алтуон ааспар онно тахан күрэхтэрийбитим. Ханнык баҕарар культура тэрилтэтин этэргэ дылы святая святых сирэ бу гримернай буолар. Араас сылларга бу дьоҕус хос иһинэн төһөлөөх элбэх киһи долгуйа, кыбыста бу хоско туран баран ити хара аан нөҥүөннэн сыанаҕа тахсыбыта буолуой. Урут бу хос кыра да буоллар икки аҥыы эр дьон уонна дьахталлар хосторо диэҥҥэ арахсар этэ. Оттон билигин көрөргүт курдук барыта биир миэстэ буолбут. Бу дьоҕус хос иһинэн араас сылларга төһөлөөх элбэх биллэр артыыстар, саҥа сүрэхтэнэр кырачаан оҕолор уонна сыанаҕа тутта-хапта сылдьа үөрэммит сыана бэтэрээннэрэ манна долгуйа, кэтэһэ, эрэнэ сулустаах чаастарын кэтэспиттэрэ буолуой. Коллектив үчүгэйдик биир санааҕа түмсэн, барыларын биир санааҕа түмэр. Онтон тахсар бу аҥардастыы бу биһиэрэ үлэбит буолбаппа. Аҥардастыы тиэ үлэһэппит тиийэ. Наһаа элбэх үлэһит үлэлээн аста бу культура киинигэр холобур биһилэлиирбит тухары. Онно холобура хас биирдии киһи бэйэтин илиитин хуолун хаалларбыт кулууба диэһэн. Мас дьиэ уже хүс бырыһын изностанар кэмэһэ биэһин сыл диэн. Онотон биһиги биир даҕаны капитальный ремонт барбатах бу кулуупка хэп. Барта текущая онно били косметическай ремоннарынан олордохпут тиһэп. Оны холобура просто билери мөҥкүүһүнэн турар. Саҥа кулууп турар сыппыт ыраатта. Документацията барта бүтэн турар. Барта бэлэм. Улуус баһылыга көмөтүнэн, нэһилиэк баһылыгын көмөтүнэн, нэһилиэк олохтоохторун көмөтүнэн мин биир быйылгы таһаалыахтаахпыт. Баҕа санаабыт диэн хаҥа кулууп тутулларыгар элбэх кабинетнай үлэлэ туох хостордоох, туох баар киһи төһө баҕарар куруһуок там фитнес-заллаах инде кут аныгылыы ирдэбилгэ эппиэттиир олох үчүгэй кулуубу нэһилиэнньэбитигэр олох туттаран хаалларыахпытын олус диэн баҕарабыт холобур. Ол былааммыт олоххо киирэригэр олох хайаан да үлэлэһиэхпит. Онтон мин бу 67 сылтан үлэлээн ааспыт коллегаларбар барытын бу кэлэн иһэр үбүлүөйүнэн сөтөгүлэ эҕэрдэлиибин. Кинилэргэ үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Биһиги эмиэ Айыллаан култуура киинин үйэ аҥардаах үбүлүөйгүтүнэн эҕэрдэлиибит. Саҥа кулуубу малааһынныыр ыра санааҕыт туоларыгар эркин курдук эрэллээх дьоҥҥутун-сэргэҕитин айымньылаах үлэҕитинэн үөрдэ-көтүтэ сылдьыҥ.